Happy Father's Day. Gagayam ken kakabsat kadagiti amin nga amma iti ayatek nga ili ti Ifugao. Da kayo amin nga Father iti probinsya iti Quirino, probinsya ti Isabela. Da kayo amin nga gagayam ken kakabsat dita Pilipinas. Ken uray dagiti kakabsat ken gagayam ken katrabahuan iti kaubasan nga ni warwaras iti entero nga lubong. Kadagiti amin nga makaawat ti Ilocano ken nagsusubaybay ti daytoy nga programa tayo nga timik tinamnama gaputa Father's Day itatta ket idandanon ko iti greetings ko kadagiti amin nga padre ti pamilya. Isu apo nga agrigrigat ken mangbuwis ti biagda para iti pamilyada. So gapuna nga gaputa Father's Day itatta, no makita yu di screen tayo, kun kunana ijay Happy Father's Day, June 20, 2021. Kasla kailan lang kakabsat idi last year nga nag-live tayo ket nag-greeting acts kadagiti amin nga nang ted iti pakumusta kadagiti sa asawa da nga nakakaro dagiti adda iti abroad. Kat iti general nga ibagak tatta iti sapasap nga sao dagiti amin nga ama addaman ti putot mo inuawan no may saka nga dati asawa na ket kasali ka iti daytoy nga greetings ko nga maysa nga kabsatyo iti apo. Happy Father's Day kada kayo amin nga pada nga amma. Ala kakabsat tapno ti kasta ket makaadu tayo iti magapu iti sa sauti apo. Anya ngay mat iti aramiden tayo nga ama iti padre iti pamilya nga kuna iti Ilocano. Karkaro iti daytoy nga kadan tayo iti daytoy nga agdama nga medyo rumigrigat iti panawan. Hang kayo nga madanagan kakabsat taada iti sa sauti apo nga intayo ukradan. Isutin tayo pagbasaran ken bangbatayan ket mamatiak nga agkay-kaysa tayo amin iti pannakaawat. Madaydayaw iti apo. Introduce ko kada kayo kakabsat iti adalan tayo tatta daytoy. Ti topic tayo ket tina espirituan nga rebrebengen ti maysa nga ama iti pamilya. Ulitik kakabsat, nagmayat daytoy nga adalan tayo, no mabali nga ikonektaryo, no adda ti signal dagiti sa asawa yo, da kayo nga babay nga nidingig tatta, sapay kuma ta makidingig da. Dagiti pada nga ama, ta iti pagtutungtungan tayo kat saan nga secular ideas, ideologies, ngam tina-espirituan, kahit nasauan, dijay anya ibagbaga iti Biblia aribrebengan iti maysa nga padre ti pamilya. Kahit nasawan, ti kontekst tayo kakabsat ket saan nga dijay inadal mo, haan nga dijay iniskwelaam, haan nga dijay ammom, iti secular ideologies ngam no anya iti pagsasabatan tayo amin. Regardless iti education, ken iti estado ti biag nga kuna iti Biblia. Amen? Iso nga, ti Paulo na nung makita yung ket tina-espirituan. Haan nga dagijay nuan niya nga pagtututungtungan ngam kas maysa nga ama nga makuna nga Kristiyano anya iti ribrebengen tayo nga kuna iti Biblia. Isot gapuna nga dati teksto tayo di nga to iti Acts 16:27 kakabsat ingana ti 34. Dayta itiin tayo pag inadalan, basaan, kinadda iti adalen tayo nga ababalaing kakabsat. Sut ka po nga sapay kumata, uray no busy kayo, ikanyo iti gundaway, tapno pabilgen tayo man kakabsat. Dagiti amma, dagiti padre, iti tahanan, wenno iti balay. Kakabsat, basahin tayo nga rod, ti teksto tayo iti Aramid, chapter 16, kapitulo 16, versikulo 27, ingana ti 34. Ket kastoy kakabsat iti mabasa tayo iti verse 27.
kunana, nakariing ti agbanbantay, idi makita na ang naglukat ti pagbaludan. Impagarup na ang naglibasen dagiti balod. Iti kasta inasot na ti kampilan na ket patayen na kuman ti bagina. Verse 28, ngem impukaw ni Pablo, di mo ranggasan tabagim, addakam amin ditoy. Nagpaala ti agbanbantay ti silaw, sinumrek adagos iti ayanda, ket agtigtigirgir ti buting, anagrukbab ti sakaanan da Pablo ken ni Silas. Kalpasan na inruwar na ida, sana imbaga kakabsat ken gagayam, may sadaytoy nga padre ti pamilya, may sadaytoy nga father, may sadaytoy nga ama. Verse 30, kalpasan na inruwar na ida, sana kinuna, apo, anya tirumbeng nga aramidek, tapno maisala ka na. Verse 31, kinunana, mamati ka ken ni Apo Jesus, ket maisalakan kanto, future, sika ken ti pamilyam. Verse 32, inlawlawag na ken kuana, ken ti amin nga adda ti balay na, ti mensahe maipapan iti Apo. Iti daytamot lang nga oras iti rabii kakabsat. Nupay naladawan, inala na ida, sana binugwan sugsugat da, dagos ang nagbabunyag da, asang kapamilyaan. Verse 34, inyawid na ida, da Pablo ken ni Silas, sana pinakan ida, nagragrag uda, asang kapamilyaan, agsipod, tanamatidan iti Diyos. Madaydayaw ti Apo, agkararag tayo kakabsat, man nakabalin ken nadayag, madaydayaw nga Diyos. Diyos iti langit ken Diyos ti daga. Diyos kay di kalman, Diyos kay ta ken Diyos ka ti agnanayon. Idaydayaw misika ti dayto nga gundaway ken ti agnanayon. Agyaman kami ti gundaway manen nga impalubos mo. Tapno Apo agkakadwa kami ti tangatang through Facebook. Tapno Apo maipalasat manen dagiti sasaom kadagiti amin nga kakabsat nga gururay ken makaawat Apo ti Ilocano. Ikararag mi Apo daytoy nga gundaway nga usanen mi. Dupraken mi pay Apo nga umununa dagiti amin nga trabaho ti sipnget ti tangatang nga waywayam kadi Apo babaen ti pannakabalin mo. Tapno Apo dagiti saom ket makadanon na kumaapo ti naiprogramaan na. Balbaliwam Apo dagiti balbaliwam iti daytoy nga gundaway, agasam Apo dagiti agasam, ken i-deliver mo Apo Dios dagiti i-deliver mo iti daytoy nga gundaway. Habang dingdinggen mi Apo dagiti nadayag ken man nakabalin nga saom, sapay kumata ma-release ti pannakabalin mo. Ket dagiti Apo Ama nga binalod iti bisyo, binalod Apo Dios iti banbanag ditoy lubong, waya-wayaam isuri itatta, so that they will be free and they will be free indeed in the name of Jesus. Ikararag mi Apo nga agtrabaho ka iti biyag ti tunggal maysa in the name of Jesus. Sapay ko Apo maitagtag ay tinagan mo ti tunggal tahanan, tunggal pamilya, ken amin kami kumapo, ket tumangad kami ken ka. Tas ikalaing Apo Dios iti kangatuan nga pastor mi. Nga si Apo ti umuna nga na programa iti pamilya. Ket Apo adain saad mo nga Ama, nga iso Apo iti head of the family, nga iso Apo ti pastor ti pamilya. Ket no Apo Dios dayto nga gundaway ket adda dagiti pada nga Ama, nga maliplipatan da dagiti pagribbingan da, maliplipatan da Apo Dios dagiti mainline ken focus da nang nangruna tin espiritualan nga banda. Ikararag mi kumapo nga agsubli dagiti gagarmi, dagiti direksyon mi, ngar aramiden mi idi. Umay kumatri Bible Apo Diyos, iti tunggal pamilya, iti daytoy Apo Diyos nga kanito. Habang adadalin mi Apo daytoy biyag da Paul ken ni Silas, nga maysa nga Ama. Sapay kumata makarelate kami Apo. Sapay kumapo tag mensahe ka,
Babaen ti pan nakabalin, ti nasantuan ng Espiritum. Agyaman kami Apo ti pangaramidam. Ket Apo, idawat mi ti nasantuan ng Espiritum. Nga iso Apo ti agtignay, agkumbiktar ken agtignay. Iti tunggal puso, nga dumanunan dagiti nga mensahe. Ta umay kumaapo iti genuine nga conversion, ti tunggal Ama. Genuine nga relationship, Apo Diyos ken ka. Ken awan Apo Diyos ti single shadow of doubt, nga si kalaing Apo ti adda ti kakayahan na, kabailan na nga may salakan ti tunggal pamilya. Agyaman kami Apo ti paramidam. Kukwam ti amin nga dayaw, kadagiti amin nga raremiden mi di mi kabailan, no awan ti tulong mo. Alagarod Apo Diyos, si kalaing ti agtrabaho, si kalaing ti agtignay, si kalang Apo ti namnamami, uray kadagiti umayingal daw. Dawati mi dagitoy Apo ngagnamnama, kaputa dagitoy nga kararagmi ket dinawat mi, itinaga ni Jesus nga anak mo, ken Apo mi kunatayo amin, iti Amen and Amen. Kakabsat ken gagayam, iti daytoy nga gundaway ket adalan tayo, iti na espirituan nga rebrebbengen, ti maysa nga ama ti pamilya. Ti binasa tayo nga teksto tayo kat masarakan ti Aramid chapter 16. Verses 27 to 34. Ket ito'y kakabsat adda iti upat nga dalan tayo. Iti daytoy nga verse 27 ingana ti verse 34. Kadwa anak kakabsat, ket ikararag ko, nga adda kuma ti dakkel nga banag, nga aramidan ni Apo Diyos, kadag iti tunggal Ama, nga padak nga dumdumngag iti daytoy nga gundaway. Umuna kakabsat, nga masapul nga di tayo lipatan. Daytoy, tinatakneng ken masirib nga Ama, ket masaludsod na kuma iti bagina. Diyay saludsod ti Philippian jailer, wenno di agbanbantay ti pagbaludan. Ti Acts chapter 16 verse 30. Kada Paul ken ni Silas akunana, anya ti aramidek, tapno maisala ka na. Ulitik kakabsat, iti panagkita ti Apo ti pagtututungtungan tayo kakabsat, nga haan nga di panagkita ti tao. Iti maysa nga natakneng, wenno masirib, taado ti mangibagbaga nga masisirib da nga Ama. Ngem let us see, no di kadi natakneng, nga ammo tayo ken di masirib nga ammo tayo ket istudi jay ti aprubaran ni Apo Diyos. Sigon iti Biblia, nga adalan tayo kakabsat, iti natakneng ken masirib ti sangwanan ti Apo, ket kasla kuma ijay maysa nga agbanbantay ti pagbaludan. Wenno kunati English nga Philippian jailer, nga namingsan iti biyag na napukaw na bulag. Spiritually, saan na ammo ti araramiden na. May isang trabaho physically para ti pamilya na, agwargwardya iti pagbaludan kas may isang security guard. Namingsan, to make this story short, daytoy Paul ken Silas iti missionary journey da ket naipadpadda ijay nga lugar. Ket sanda nga kayat nga dumngeg ti tattao iti mensahe ti Apo. Sut gapu nga imbis nga dumngeg da, ginuyguyod da, tiniliw da Paul ken Silas, ket ingkabil da isuda iti rehas ken pagbaludan. Amok nga ammo tayo amin ti istorya na daytoy, nga kinawaran da isuda, kinabilan da iti saka dati kawar, wenno fangkelen, iti sao tayo ti ifugaw. Tapno sigurado nga saan da nga makaruwar. Kakabsat ken gagayam daytoy ti pintas na, ken gapuna no apay mi kaskasaba ti sao ti Apo. Iti daytoy nga gundaway, ijay nga rabii, na amuan dagiti kakabsat iti pamati ijay nga tiyempo, nga nabalod da Paul ken Silas gapu iti ebanghelyo. Nag-assemble da iti balay da Lydia dagiti women's, dagiti babae. Ket nag-prayer meeting da, ket nagkararag da.
ijay nga rumabrabii, sumabsabay nga dapol kini Silas, awan tinaduma nga namnamada. Ngam tumangad ken agpakaasi ta amuda, nga iti Diyos nga pagserbihan da it's able. He's able, kabailan na iti nakaskasdao. Ag kunanay 2 chapter 16, ag kankantada iti himno. Ag daydayaw da iti apo, uray na sipnget, ken adday adada iti rehas. Kakabsat ken gagayam iti idaydayaw da iti apo ken agkararag da iti Kristyano iti ruwar. Iti tumingting nga ti rabii bigla nga iti panagkuti ti apo, iti ikasta ti apo nga nang pakita ti panakabalin na iti dayto nga lubong. Imay iti napigsa nga ginginid. Ket nakrak dagiti pagbaludan. Ket ijay nga tiyempo daytoy nga agbanbantay ti pagbaludan, nasdao nakigtut. Ket kunana awanen. Sigurado nga timmaray amin dagiti balud, ket ikatinnak nga security guard, wenno patayen nakpay iti boss ko. Isu nga idinaamwan na nga kasjay, nagtaray nga napan. Idi ko maasuten na, di buning nakakabsat, tapno patayen na ti bagina, takuna na palpakak nga may nga ama. Han ko inaramid ti pagrebingak. Ket malapit nga dati tiyempo iti biyag tayo, nga we feel the same nga kuna tayo palpakak iti biyag ko. But no kakabsat, padak nga ama. At dapay tinamnama. Kakabsat iti dayta nga gundaway. Makita tayo ti panagtrabaho ti apo. Nakita ni Pablo nga inasot na. Kakabsat iti buning na. Tapduyukan na kumatibagi na. Ngem nagpukaw daytoy nga Pablo. Nga anak ni Apo Diyos. Pada tayo. Nga lalaki kunana. Saan mon nga dangran iti bagim. Adda kami amin dito'y awan ti pimmanaw. Ket kunana kakabsat iti sao ti apo nga binasa tayo. Pinaspasa na nga nagpaala iti lampara, ti silaw. Ta na brown out, no, basta naginginid ket hanin nga makita. Napan ni jay unig, ngagtigtigirgir, kakabsat ken gagayam. Ket bantayan tayo, no anya ti umuna nga insawang na. Haan nga kompormi. Ngam napili nga sao. Daytoy kuma iti sao iti pudno nga ama. Kunana iti verse 30. Kada Paul ken ni Silas. Nung makita yu ditoy iti screen nyo. Anya ti kunana. Anya ti aramidek. Tapno maisalakanak. Ti pudno gayam nga ama. Ket adda kuma iti tiyempo iti biyag tayo nga dumanon tayo ti kinasiryuso what is really life. Ket masaludsod tayo kuma daytoy sinaludsod iti Philippian jailer. Wenno jay security guard iti jay nga pagbaludan nga yan da Pablo. Nagpintas launay. Nga isuap kakabsat ti ikasabak ket ipromote ko iti daytoy nga gundaway. Nga kapipintasan nga saludsod, iti maysa nga ama, kas iti daytoy nga ama nga kunana, anya ti aramidek, tapno maisalakanak. Amen. Madaydayaw iti apo kakabsat. Sut gapuna, nga iti tinaimbag nga ama, ket amuna kuma nga naisalakan isuna. Makitungtungtungak kada kayo nga pada nga ama. Siguraduem kuma nga sika ket may saka nga nasave. May saka nga naisalakan. Ket pastor mangtid kaman iti pamanikna. Iti John, when 1 John 5 kakabsat verse 15. Ano iti kunana? Verse 13. Pakicheck yu dayta. 1 John 5:13. Insurat ko daytoy kada kayo, amamati itinagan ti anak ti Dios, tapno ammuyo, ken maamwan nyo nga addaan kayo, ti biag nga agnanayon. Kunana ditoy, 1 John chapter 5 verse 13. Numaysa ka nga ama ket mabalin nga saludsudem iti dayto nga gundaway,
no awatek ni Apo Diyos pastor, at dapat ipamaniknek nga maisalaka na, ken na isalaka na, at da kakabsat. Iso na jay binasa tayo, nga kunana ni Juan, I write you this, isurat ko na ito'y, tapno maamuan niyo, da kayo amin, nga imawat ken nangawat ken na Apo Jesus, tapno amuyo. Amen. Take note, tapno amuyo, nga addaan kayo itibiyag, nga agnanayon. Itatapay laing, maamuam, nga adda tibiyag mo, nga agnanayon. Maituloy to, ijay langit intuno, umay ni Apo Diyos, ni Apo Jesus. So dito'y kat kunana, ulitin ito nga basaan, uraan nga translation nga Bibliayo, verse 13, isurat ko na ito'y kada kayo, mamati. Kahit nasawen, si ka nga Philippian jailer, si ka nga nindingig tatta, siya nga agsasao dito'y nga mamati, itinagan ti anak ti Diyos. Koma, tapno maamuan nyo, nga addaan kayo, that is past tense. Addaan kayo tibiyag nga agnanayon. Saan ko nga sauday ta kakabsat? Ngam si ka nga may sa nga ama, masapul ko mga ammum nga you are saved. Ammum kuma nga may saka nga naligtas, na isalakan. You are saved from the power of sin. Tadamat, insurok mat na ito yung kada kayo iti. At dagamin ti talo nga stages ti pan na kaisalakan. We are saved, ti basol. We are being saved. May isalakan tayo every day, and we will be saved in the future. So we are saved, past tense. We are being saved every day. Iti inaldaw-aldaw. Mermergwang tao na maat. Tulong Apo Diyos. Then, no umay iso na, we will be saved. That is the final. So ulitin, we are saved, we are being saved, we will be saved. Dahil tati stages nakakabsat, iti pan nakaisalakan tayo. Kat sika nga may sa nga ama masapul, ta sikakit ade paspastoram nga pamilyam, masapul nga amon tayo daytoy umuna, na iligtas tayo kuma nga ama, na isalakan tayo kuma nga ama. Kat ituloy tayo nga kitain kakabsat dagiti na imbag nga nangyari iti biyag daytoy Philippian jailer. Ket kunana, ken di na kuma bukudan daytoy nga kapadasan. Ngem iyam amuna ken idalan na kuma ni Kristo ti pamilyana. Numaysa ka nga ama, napadasam daytoy nga saving grace ni Apo Diyos. Panakaisalakan ni Apo, saan mo kumanga bukudan. Amen. Daytoy nga kapadasan, ngem iyam ammum, ken idalan mo dagiti anak mo, iti panakaammo, ken panakrelasyon ken ni Apo Diyos, kas ti inaramid, daytoy Philippian jailer, winugwardya ti pagbaludan. Ti saludsud tatta, amin nga amma, nga agdiningeg kanyak itatta. Ket sigurado tayo kadi nga naisalakan ka. Sigurado ka kadi nga maysa nga ama nga naisalakan ka. Daytoy ket maysa nga seryoso nga saludsod. Si kalaing kabsat tinakaammo iti bagim. Daytoy kadi nga inaramid ti Philippian jailer. Ket aramiden tayo. Ken patuloy nga aramiden tayo. Wino hanggang pangarap lamang. Kayat mo nga mamati ken ni Apo Diyos. Kayat mo nga idalan ti pamilyam. Ngem ingga natatakit saan mo pa'y nga maaramid. Hanggang laing ti pangarap mo. Hanggang lang ti panunot mo. Ngem di mo pa'y maaramid. Kakabsat hang kayo madanagan. Ituloy tayo maagadal ket maisuruan tayo. Nuan niya taramidan tayo pada nga ama. Tinaimbag nga ama. Kunana ditoy. Ket idalan na ti pamilyana iti panangam mo ken panakirelasyon iti Apo. That is Acts 16:31.
Kunana dito'y Acts 16:31. Mamati ka, ket maisalakan ka, sika kenti pamilyam. Amen. Daytoy kuma iti proposal. Napinpintas kuma angkel, tatay tito. Da kayo nga niningag itatta. Nga padak nga ama. Napinpintas ngay kuma kuna ti Biblia. No da tayo ti umununa. Nga maisalakan nga ama. Daytoy ti birbirukan ti adu nga tattao. Di kuma mauray na rigat ti biyag tayo dito'y lubong. Adda kuma iti relasyon tayo iti kangatuan nga Diyos. Nga giver ti amin. Mangsabot iti amin. Tapno di kasta mainayon tayo. Mairaman tayo kadagiti bendisyon nga itid na. Kadagiti amin nga anak na dito'y lubong. Dahita kumati kararag ko titunggal ama. Hantya ko mga mamis. DJ, God, the headship of Jesus of iti simbaan. Iti baba na dayta. Datayumit nga ama iti head iti pamilya tayo. So gapuna nga adda spiritual nga role tayo. Nga di tayo kumaiyimot. Nga masapul umuna nga rudket na isalakan tayo pay. Keno na isalakan tayo hantay kumaiimot. Ibingay kadagiti pamilya tayo tapno maisalakan damat. Tanalawag nga kuna ti Biblia. Mamati ka, kuna ni Paul, iti Philippian jailer. Ket maisalakan kanto. Maisalakan ka, kenti pamilyam. Adda tinamnama. Numasib ka nga ama. Ahanto na rigat, dagiti pamilyam nga sumurot da. Basahit na ito Na perpersa no umuna kumati ama nga Kristyano. Ket nalaklaka nga kuna ti kaduan. Nga sumurot ti asawa na, ken ti anak na. Kas daytoy nga gwardya ti pagbaludan, nga mabasa ti verse 32 ingana ti 33. Amuyo, ijay nga rabi kakabsat, nagpintas ti naaramid. Ta, idi nagsaludsod, daytoy nga Philippian jailer kunana, anya ti aramidek, the best question. Nga insaludsod na ken ni Pablo ang hangkom kompormi. Anya ti aramidek tapno maisala ka na. Simungbat ni Pablo ket kunana mamati ka iti Dios. Ket maisalakan ka ken ti pamilyam. So kunana ibagbagana ken ni DJ Philippian jailer nga no umuna ka nga maisalakan, nalaklakan to nga maawis mo dagiti pamilyam ken dagiti asawam. Agpaiso ka di dayta agpaiso. Nagpastorak for 26 years ket adu tinakitak nga no umuna nga maisalakan iti padre ti pamilya, nalaklaka nga maguyod ti asawa na ken dagiti anak na. Ngem no umununa ni bakit na nga maisalakan hanmit kit di nga amin ngem mabaybayag iti panakaguyugoy ti asawa nga lalaki. Ngamin, ibaga kada kayo nga babae no apay narigrigat nga maisalakan dagiti lalaki ket umuna they are workaholic. Ti papanunuten da ket ti pamilyada di trabaho awan ti gundaway da nga agmisa ket mangaramid kadagiti na Diyosan. Ngem numet maawatan da dagitoy nga amma ti kinaimportansya na iti panakaisalakan ti kararwa nagmayatmet nalakadamot nga maisalakan ngem it take time generally ti lalaki. Isu nga dahito iti sad stories kakabsat. Adu tinang dinggak mamati akmat. Numapantayo kanu jay langit. Adu ti babae ijay. Ngamin numakita yu day simbaan. Nagad adu iti babae ngem ti lalaki. Apay, mas asidigda. Kasla kada Marta ken ni Mary. Makita yu jay picture. Asidig ti babae, alisto daw makumbinsar. Ti lalaki ket mabaybayag da nga makumbinsar. Ngam no makumbinsar damat, adamit ti commitment damat ti lalaki. So nga da kayo nga dumdumngeg, no adda ti asawa yung nga hanpay na isalakan. Da kayo nga mother ti tahanan. Hanpay nga naladaw ti amin ipagpray tayo. Nga ni kumalakay, ni kuma asawa tayo nga ama, ket umaymit kuma ti panawon.
nga mamamwanda ni Apo Diyos ti biyagda, may relasyon da iti Apo tapnumayat, ti pananggay da iti pamilya tayo. So, anya ti kunana dito, iti verse 32-33. Isu di jay tinapasamak, iti Philippian jailer. Immuna, jay lalaki, nga naisalakan. Kaya ituloy tayo. Dahito iti good news. Iti dayta nga rabii, dinumweg da amin, ti sao ti Diyos. Babain ken ni Paul, nga naikasaba kadakwada, ket namati da amin, nangyari ti imbaga na ti verse 31. Di kunana nga mamati ka, ket maisalakan kanto, ken ti pamilyam, napasamak iti verse 33. Anya ti kunana ito'y, nagdingig da amin, ti pamilyana, DJ Philippian jailer, di gwardya, ket namati da amin, kalpasan na, dinggen nyo da ito'y, uray no naladaw ti oras, ket di da pinalampas, nga nagpabautisar amin sang kapamilyaan madaydayaw iti Apo. What a wonderful ending, kakabsat. Wow! Nagpaspas ti conversion na kakabsat. Ijay nga rabii. Nagpintas si saludsud da ijay nga ama. Nagpintas met ti sungbat ni Pablo. Haan nga kumkompromit inda pinangtututungtungan ngam sa sao ti Apo. Kat ijay met lang nga rabii. Namati da amin dagijay nga pamilya da ito nga Philippian jailer. Idinangpas nga dinumngagda iti kasaba ni Pablo. Kas kada kayo tatanga dumdumngag iti sa sao ti Apo. Ket kalpasan na saan dang intantan wenno pinabigat. Ijay mo't laing nga rabii kakabsat ket nagbabautisar da. Isu nga padak nga ama nga dumdumag itatta, pagrebbengan tayo mat, nga idalan dagiti anak tayo no addapay ti saan nga nabautisaran, kadagiti anak tayo, ket pagrebbengan tayo itatta, tanangigan tayo, nga idalan ti pamilya tayo, ti tumutup nga dalan, iti panakaamuda iti Diyos, kalpasan nga amuda ti Diyos, at da relasyon da iti Diyos, sumaruno nga aramiden dakit agtung palmaten. Kas iti daytoy nga may sa abilin nga agpabautisar tayo iti danom. Dayta kakabsat iti nangyari ket impadas ko nga in research kakabsat iti picture na dayta. Daytoy. Ket adda iti Google no makita yo. Daytoy da Paul ken ni Silas, daytoy da Philippian jailer, ken dayta iti pamilyana. Nagpabautisar da nga dagos iti dijay nga rabii. What a wonderful good news. So, tatta nga 2021, no adapay ti pamilya nga dumdumag tatta, may saka nga ama, ket mauawatam daytoy, mairelilit mo ti biyag mo iti dayti Philippian jailer, nagpaspas, nagubing ti panakaamo na iti Diyos, ket dagos nga inawat na ti Apo ti biyag na, simmaruno ti pamilya na, ket nagtungpal da nga dagos ti maysa nga bilin, nga iso daytoy nga panagpabautisar ti danom, nagpabautisar da. Nga sang kapamilyaan, madaydayaw iti Apo. Pagribingan daytoy, ken ilukat daytoy, iti maysa nga ama. Ay anyan nga nagpintas kakabsat kitain nyo daytoy nga picture. Daytoy nga maysa nga ama. Mapicture yo kuma ti pamilyayo. Padak nga ama. Adda kuma ti oras tayo, together kadagiti ubing mumbidbid, mga adal, agbasbasa, kadagiti sa sao ti Apo kas kadagitoy, ken kalpasan na, si ka nga ama, idalan mo ti panagkararag. Daytoy ti kararag ko, ti tunggal ama, iti daytoy nga gundaway. Kakabsat daytoy ni. Kitain nyo, sakbay nga manganda, idalan iti ama. Isot gapo nga kunkunak, nagmayat kuma no datayo amin nga ama. Ket ammo tayo nga agkararag. Tapno ikasta tayo nga mga idalan. Kadag iti pamilya tayo iti panagkararag sakbay nga mangan. Mabalin kakabsat nga iti maysa nga saludsudyo ket kunayo. Apay masapul. Kitain nyo kakabsat, ipresent ko kada kayo. Iti maysa nga pagkamkamalian ti adu nga amma. Kunan tinaduma, apay masapul pastor, nga mong kalalagta.
nga bendisyon met hinimaan. Kakabsat simple lang ti sungbat na. Ti ngarud kaadda na ti pagkararagan ken pagyamanan. Anya ti kunana ti 1 Thessalonians 5:18. Iti suamin nga banag kunana agyaman kayo iti Dios. Iti suamin nga banag. Narigat kamit nga agyaman no awan ti pagyamanam. Isungarod nga ti kaadda na dijay innapoy iti lamisaan tayo. Isu kuma dijay iti mangkos kada tayo nga manglagip nga dati ng ted. Ket pagyamanan tayo kumadya ng ted. Di pigsa tayo nga napan nagtrabaho, nagraep iti padyo, nun tamo padyo. Amin tinaldaw nga ipapanto pa ng trabaho, ingana nga nagmula tayo, ingana nga inapit tayo, ingana nga impakiskis tayo, ingana nga kanin tayo, ni Apo amin tinangted ti pigsa tayo. So nga nagijay kumati pagyamanan tayo, haan tayo kung mga pilosopo, nga kuna nga apay masapol nga agkararag agyamayaman ket isungarod nga adda, i-receive mo laing, kanim laing, no. We should be grateful. 1 Thessalonians 5:18. Tisuamin kunana abanan. Agyaman kayo, for this is the will of God kunana. Dahito iti pag-ayatan ti Diyos in Christ Jesus concerning you kunana. Isu nga ti panagkararag ket idalan tayo. Nga madito number 4 di jay. Ket dahito maysa panagbasbasa iti sao ti Apo. Kasla kuma iti impakitak tatay daytoy. Idalan tayo nga ama ti panagbasa iti sa sao ti Apo. Apay ti imbagana ti Joshua 1:8 and 9. Utubin nyo nga inaldaw ti sao ti Apo, and you will be prosperous and successful. No kayat tayo nga agbalaygi masapul kanu nga utuban tayo kuma. Isa sa ti Apo. Isu ti kanen tayo para tina espirituan nga panagbiag tayo. Da tayo nga ama iti mga idalan. Mabalinmit nga ramiden ni ina. Ngayon, isika kuma ti mga idadaulo as the head, as the pastor of the family. Saan nga masukatan dayta? As Christ is the head of the church, so in the smallest church nga iti pamilya, sikat kabil na nga head of the family. Ada kadi nakita yung nga barangay nga duwa ti kapitan na. Ada kadi nakita yung nga munisipyo nga duwa ti mayor na. No kasta ti maaramid, awan ti masnup nga suruten ti tattao. Kastamot iti pamilya, inaramid ti Apo nga very na urnos. 1 Corinthians 14:40. Kunana ti Diyos ket Diyos ti urnos. So nga inurnos na uray ti set up ti pamilya. Adda ti ama, adda ti ina, adda ti anak. Ket agditinulong amin daytoy. Nyemdinggen nyo, awan tinangat nga to, uray si ti head of the family. Ditoy daga, ngem iti sangwanan ti Apo kakabsat, padak nga mga dumdumngag. Pare-pareho tayo amin. Ti asawa nga lalaki ken babae, pare-pareho tayo amin ti sangwanan ti Apo, awan tinangat nga to. Ngem ti bagbagalang ti Biblia, iti leadership, masapul adda tumakder nga ama, ken ina, ti pamilya tapno na urnos. As Christ is the head of the church. Ket ti simbaan, isu ti bagina. Adda manin ti pilosopo nga kunada, no ti lalaki ti ulo ti pamilya, ket ti babae ti tinged, no ngay kanuhan na ipalubos nga aggaraw di ulo, dihan nga makakuti. Haan nga ni jay ti kahit na sa uwen, pilosopo lang dayta. Awan ti imbagada nga, head ti ama, ket tinged ti asawa no. Ti ibagbaga ti Biblia ket sika iti leader. Okay? Ket ni asawam isu iti katulungam, katinulong mo, nga katulong katinulong mo. Tapno manage you, dagiti pamilyayo. Tapno di kasta ket awan kumati maisina, awan sumiyasi, awan ti mapanti inferno, nga anak tayo. Adda ti ima tayo, padak nga ama, ti pan nakaisalakan, pan nakaigayad dagiti anak tayo. So nga mariing tayo for 2021 kumano, adda ti nang baybayan ti pamilyana, hanpay naladaw, teksan nyo, suratan nyo, no adda kayo ti abroad.
Datayo ti asahan ti Apo nga mangi-manage, mangiturong kadakwada at tumutup nga dalan. So nga, daytoy iti pagkamkamalian iti kadwan nga ama. Ang kayo nga makakatawa nga magpaiso daytoy, utuben tayo kit din. Adaupat nga nakitak ditoy. Ti maysa nga kunkuna ti amma. Nga daytoy kumakit ma-improve for 2021 kit kastoy. Kunada anak, wenno bakit, mapan kayo makimisa. Kit sikangay nga ama. Dapat umay kayo, tamapan tayo makimisa. Dayta kuma, iti aramiden ti maysa nga leader. Wenno ama, ti pagtaingan. Hebrews 10:25, importante ti panagmisa. Ti panagmisa ket saan nga opsyon nga maysa nga kuman. Bilin kakabsat. Sika nga ama, han mo kuma nga ibaga nga in kayo makimisa. In kayo bakit? In kayo lakay makimisa. Anak, ket sika nga agtugtugaw ka. Masapul da ti Diyos, sikahan mo masapul ti Diyos. Dagiti kumati baliwan tayo. May kadwa. Number 2, di kayo agbarbartek anak. No Kristyano ka kuma, ti dapat nga ibagam, di tayo agbarbartek, tamadi ti ibunga na. Amen? Ephesians chapter 5 verse 18, kunana, han kayo kuma nga mabartek iti, han kuma nga nasayaat nga ti mangsuro ti bagayo ket ti espiritu ti arak. Ngem, ti kumamangsuro ti aramiden nyo ket ti espiritu ti Diyos. Amoy uramayat ti tao no nakainom. Han nga limpyo nga katungtong, sabsabali ti bagbagana, agsina kayo nga hangag kinawat. So nga pada nga mano adapay ti binalod ti bartek. Siyak nga kabsat yo anak yo nga agsasao ditoy. Never nga nabartekak ura na minsan. Saludsudin nyo siguro ko na yung pastor, when ta pastor kahaan. Anak nga pastor idi high school ak. Ngayon pinadas ko, ngayon biyag ti sao ti Apo. Ket di ti kanayon nga sangit, iti maysa nga ina, ti balo nga inak. Awan 5 years ko ket natay ni daddy, may maysa ni nanang ko nga nang padakkel kada kami nga upat nga kakabsat. Iti na Kristyanuan. Diningig ko, takanayo nga agsang sangit, nga agkarkararag. Salamat, iti Kristyano nga inak, nga nang karkararagan kanyak. Ket dijay nga kararag na kuna na anak, pangasim tahang ka ko mga agbarbartek, pinagin inom. Tamadadail ti biyag mo, nangigak, ket may risik tatta, pagsaya atak mo. Ngayon, sobrang samad ti naramid ko tauray na minsan kitang ko nga pinadas. Iso nga medyo awan ti experience ko may panggap iti anyarik natin na bartek. Winuan niya ti kasla lumilipad ka kano. Ngam awan ti tarigagay ko nga mangpadas. Umanay dagiti makitkitak amok nga kasjay. Han ka nga ingga nga agbartek santo katunay nga lalaki no. Uray hanak nga naging inom, nagbarbartek lalaki akmot. Isungahan nga di ti pagmisyoran kakabsat, iti kinalalaki. Sapay kuma, pada nga ma, gagayam kan kakabsat. Kuna na ti sao ti Apo, han mo ibaga ti anak mo, di kayo agbarbartek. Ngam ibaga tayo kuma, saan tayo, inayon tayo, ti bagi tayo. Da tayo kuma ti mangset, iti good example, kada iti anak tayo. Dahil tati kuna na ti Ephesians 5 verse 18. Anya pa iti dadu mga pagkamkamalian, iti ama, wenno parents. Agbasa kayo ti Biblia. May mayat no kuna tayo, agbasa tayo, ti sasao ti Apo. Han mo ibaga agbasa tayo, sikati mangukrad, sikati umuna nga mangbasa, ket agsisinering kayo. Every Wednesday, at dati sharing mi nga pamilya. Ket iti-train mi dagiti anak mi itatanga, agsisinukat na kumamit nga, ag-share iti Biblia. Uray may isang verse, santo maturog, nagmayat kakabsat. Awan talaga ti papanantay, rumigrigat ti panawan. Kit may ibagak man da ito yung kakabsat. Ti kasabak idi,
panggip iti mapasamak. Ket imbagak, saan nga daytoy ti direkta nga marking ti 666. Ngem amin ti mapaspasamak itatta, ket awan ti pagturungan na agpapanda iti maysa nga one word religion, one word government, one word money, one word dictatorship. Dayta ti tallo nga plano. Itatta dito'y ayan mi, uray samit ti ayan yung aluglugar. Talaga nga makitkita kon, kas maysa nga adipen ti Apo. Ken saan mi kayat nga tatal na. Makitkita kon, nga mafuk-focus iti plano. Ket awanin ti papanantayo ngam, agtungpal ta dato iti baba amin. Tatan, dayto iti maysa nga papaselak. Dito ayan mi, no agpabaksin ka, adda iti i-promise da nga scholarship. Adda i-promise ti government, adda ti 2 million nga na-post, $2 million nga maited kadagiti ialok da, kadagiti na kayat nga agpabakuna. Ti question ko ket apay nga maikanti price, no kumaday to ket talagang to solve the problem, ket kusa kuma, apay nga masapul nga price anda ka. Apay nga masapol nga ikanda ti reward ken scholarship no agtungpal. Isu nga kakabsat agkararag tayo amin ken isagana tayo no anyaman ti worst to worst nga mabalin nga mapasamak anya ngay ngarod na ipadto nga rumigat ti tiyempo matiliw to dagiti Kristiyano maibalod to dagiti Kristiyano kas kadapol ken ni Silas awan ti pagtarayan tayo ngem kakabsat kumpit lata kuma iti ema ti Diyos. Kas tinarami dapol ken ni Silas. Saan nga binaybayaan ni Apo Diyos isuda? Uray mit datayo nga taltalik ti Apo mamatiak 100%. Nga handa tayo nga baybayan ti Apo. Kat ti may kupat nga pagkamkamalian ti kadwan nga parents yun ang makit ko na nagkararag kayo sakbay nga mangan ken maturog kayo. Dapat haan nga kayo nga kanayon ti baga tayo. Kuna tayo kumaumay kayo ta agkararag tayo anak. Amen. Pada nga ama, mainayon kayo kung mga ina, tulungan nyo dagiti padre ti pamilya at tinulong tayo para iti pamilya tayo. Ket ti maudi nga kabintasan nga aramiden ti ama. Number 4, tinaimbag nga ama ket idalan na ti pamilya na ti biag nga agnanayon kalpasan ti ababa nga biag ditoy daga. Kunana ijay verse 34. Ket namati da amin ket agragrag uda nga sang kapamilyaan. Sapay kuma tamarikriknak di mariknik nayo. Ngano na isalakan ti ama ni daddy, na isalakan ni mama, na isalakan dagiti anak. Kompleton kakabsat itiragsak. Di ba kunana ti John chapter 15 verse 5, without me kunani Apo Jesus, you can do nothing. Awan ti pulos maramiden nyo. Ngam ti kabaliktaran na ni Jay, ngam no addaak kada kayo kunana. You are complete. Iti pamilya nga namati da amin, kompleto da. They are complete, they are happy because kunada iti maysa nga kanta, with Christ in the family, happy home. Uray kuma, no awan unay tinaimas nga sida. Uray haan unay nga kumplito, dagiti kasapulan tayo, no adda ti umanay, nga pangururay tayo ti panagsubli ti Apo, dayta ti importante. Salamat ti panagdingigyo, padak nga amma. Ganda kayo nga inna, kararagan nyo, dagiti amma tatta nga Father's Day. Sapay kuma, tatumakder kami, nga ulidan, ken naimbag nga ama, kadagiti anak, ken amin tayo kuma, agbalin tayo nga example, iti kaya tayo nga aramidan, ket ti pagkurangan mi met, tulungan da kami, da kayo nga asawa mi. Tulungan, agtitinulong tayo, tapno di kasta matungpal kuma, iti napasamak, iti dayto biyag dayto Philippian jailer, dinumngag, ay umuna, nagsaludsod, nasungbatan ti saludsod na, inawat na ni Apo Jesus, na inayon ti pamilya na, nagpabaw ti sarda amin,
Kunana ti verse 34, nagragsak ti ending iti biagda. I pray that amin kayo nga pada, nga pamilya nga dumdumngeg iti daytoy nga aldaw, adda kuma tinapintas nga ending iti biag tayo amin. Madaydayaw ni Apo Diyos. Tatagundaway, may I say, Happy Father's Day, kada kayo amin nga eten nga ama. Mailiwak, kada kayo amin nga katrabahuan, iti ifugaw, da kayo amin nga papastor, da kayo nga elders si simbaan, dagiti amin nga church dignitaries, kada giti amin nga Kristyano nga nakamamu kada tayo. Agyaman kami mat ti karkararagyo, kaya nagyaman kami mat. Kada giti maka-encourage nga ti text yo, itultuloy mi nga kararagan da kayo, no ada dagiti prayer request yo, please, hang kayo nga mabain, i-share yo lang, ta inaynayon mi mat iti prayer meeting mi, kat mamatiyak, kas nakitkita for the past years, adu tinaramid ti Apo, kat mamatiyak adu pa'y taramidin na kadagiti umay ngal daw, nuhan pa'y umay ni Apo Diyos, itultuloy tayo nga kakadwa, kakapsat kay gagayam, ti number 1 nga dito ilipatan, agikin nararag tayo. Salamat, ket naimbag ti Apo, ti piyag mumat ditoy, maayos amin dagiti pamilyami, ket ni Apo Diyos iti madaydayaw. Ala kakapsat, kararag tayo, ken ikararagan tayo man, dagiti amin nga Ama. Madaydayaw nga Diyos, salamat unay. Tinayaban na kami nga agbalin nga Ama. Apo agpayso nga nagrigat. Itaktak diran, dagiti Ama, ti pamilya. Imbabayan ti kaasim ken parabor mo. Tumakder kami kuma, ken maaramid mi kumaapu. Dagiti dapat nga pagrebingan mi, kas improgramam no apay nagbalin kami nga Ama. Mainayo nak nga makipagkararag ka dagiti amin nga kakabsat nga Ama, wherever they are today. Dito'y abroad man, wino diay Pilipinas, ken dagiti amin nga nagkonektar ken dumdumngeg iti daytoy nga live messages. Makipagkararaga kadakwada Apo nga noan niya dagiti banag nga dapat nga ma-fix. Adda dagiti banag nga dapat nga maayos si kalaing Apo tinakaammo. Ket ammom dagiti nagnaganda right now. I pray for their needs, O God. Noan yaman dagiti immediate nga kasapulan da. No pan nakaisalakan dagiti anak, isalakam kadi Apo in your own time. No pan nakaisalakan dagiti asawa da Apo, isalakam kuma in your own time. No pa nag-inayos ti saan nga nagkikinaawatan no adda na broken nga pamilya, Lord, we pray for reconciliation in your own time. No adda po tinaburak gapo iti problema ken aramid iti kabusor Apo Dios. Ikararag mi for restoration nga maaramid for 2021 in the name of Jesus. Awan Apo ti impasibliken ka. Mamati kami nga ti posible iti sangwanan ti tao ket ti imposible iti sangwanan ti tao ket posible ken ka. Iti narigat isangwanan mi Apo ket nalakaken ka. That's why Apo agtultuloy kami nga inigam ti ima ken mangikararagan no adda Apo Dios iti rinugyan ti kabusor nga dairen ken rakraken nga pamilya. We pray Father for restoration to take place in the name of Jesus. Salamat Apo ti pangaramidam. Ket amin dagiti kasapulan dagiti Ama trabaho man daytoy Apo, peace of mind man Apo. Daytoy man Apo ket ikastada nga mga idalan ti pamilyada. Ani ikastada nga agserbiken ga Apo patgam gadi. Dagiti amin nga papastor ken adipen mo nga ni warwaras. Nga makangeg iti daytoy Apo Dios nga mensahe kararagak Apo ti pamilyada. Pagbalinam Apo kadi suda nga tultuloy nga silaw. Iti simbaan nga ayanda. Ken wherever ti ayanda Apo ken pakaramatan da usarem kadi suda mightily in the name of Jesus. Ket no Apo Dios adda dagiti dadailen ti kabusor lapdan mi itinaga ni Jesus.
Agtultuloy ka kung mga baligi, itibiyag dagiti amin nga dipin mo around the world. Dagiti amin nga elders mo, dagiti deacons mo, Apo Diyos. Dagiti amin nga alagad mo, Apo Diyos, agtultuloy kami kumaapo nga agkamatalik, uray no rumigrigat, iti kasasaad mi kadagiti maud-udi nga aldaw. I am praying for all believers, Lord, in Ifugao, in Isabela, in Quirino Province, Apo, iti Baguio, intero, Apo, iti Manila. Dagiti adati abroad nga gagayem ken kakabsat. Makipagkararagak, Apo, kadakwada, Apo. Nga itultuloy mo kumaapo, Diyos, nga isayangkat ken ilipas, dahito rinugyam nga napintas nga trabaho kada kami. Mamati kami, Apo, iti imbagam ti Philippians chapter 1 verse 6 nga kunam. He who began a good work in you is faithful to finish it until the day of our Lord Jesus Christ. Salamat, Apo Diyos, kadagita nga nabiyag nga sa saom. Ano laglagapan mi, Apo, mabiyagan kami. Apo Diyos, salamat. Kit makipagkararagak mat, Apo, no adagsak sakit kadagito yung agundaway. No adada iti balbalay daw na dati hospital, Apo. No adda tinatamaan ti dahito yung virus, dahito yung COVID, Apo. We pray for recovery and healing to be upon them in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Dagiti kakabsat, Apo, nga dati abroad nga maligatan, Apo, ti aming kasapulan da. Dagiti hawan pa iti sweldo na, dagiti, Apo, malmaltratuin da, Apo Diyos. Ideklara mi, Apo Diyos, dagiti banbanag nga nakaskas daw nga ramidem. Tapno ma-free da, Apo Diyos, mawayawayaan da. Kaya makaalad ako, Apo, ti napintas nga employer in the name of Jesus. Salamat, Apo, ti pangaramidam. Benisyonam dagiti amin nga anak mo, kadi nga agtaltaliken ka. We pray and we believe nga aramidem because daytoy nga kararag mi, Apo, ket dinawat mi itinaga ni Jesus nga anak mo, kaya napumi ko na tayo amin. Iti amen and amen. Salamat kakabsat, kat akikita tayo tumanan no sumaruno nga Sabado. God bless, and once again, Happy Father's Day kadagiti amin nga ama out there. God bless you all.